Díag garan bhó fugéir a gail a gulcha son na céalaachcha an glyfástan fascir ceanlach gilip. Ha mar fáste fráisiid a ha féisian an géile ruí fug alapa a tos choram de chuichet an áca tín cáil agus ceol tradiisianta a chuich de cháirsnach an imlach. A chatóú barán as an seo a gur dóid. Ac yma tyddaf ha tor mewn chans to logistics as y groch. Fe mae tu stwtig yw clar amon ag asiac yn, fe mae tu hwsgyfela ma mawn sio figan fias agos torlwch tŵris ma chwrst. Ha yma tyddaf gyniatach yn ein son ffwydwch cwtach. A sy'n tydwch becan eiter ialich ti siach feis yn eile. Hwsgyfela sy'n tolco barach geilanyan agos nos yn cotsi nôr yn nir gael. Agos mwys yn diachad i'r chwrst, hwryd taich fo luch ciwl inimal. Hoe zijn teig voor killen door een animal ligt Alan Henderson agus animasies made it green as doen je machine was je nou een vlog als een scherken le feiten teig lees keel ik zit nog zo zet die gaan gestaan gaan maar veel maken kutjach die of ullige ik een teig die er goop het in de peas en de goesting de gele onze vlog ja wie goop het agus sin bha lán ó jaaging mus hóisi sin ar a chús ceast. Tí bhuaí a hair tost ar na díagal a bhís a gal páist. A bhí féitin eolas na séir céil agus camerán úpar a bhí gúpar mar céolatar agus a bhí gúpar a céalaíon agus a bhí clúchas an dáintigin a bhí féitin eolas na séir gnáitigin mar sin. Get a hatór dúine tín gan na céalaíon, had ragawn nach tíid taich ericet os yn y ffrosiag da cwmla dol, sy'n y blianach yn i'r hosiach. Hadadek het roi maag met jeder son sin sa sin het had een schachin stoy jeder gegroi. Sa sin dages viergages ge harle uur han ik aan een jare geil. Godas en ik het had brunje dat ik het nog de steg gaan geen meer voorstak in afleren agus dages son tavlion so joos. Am ik met dages so joos. Shani Machanich, BBC en La, Gile Varston.